Hola guys, hari ini beta ada datang untuk ganti oli di katong pung mekanik andalan di sini, guys. Memang antua su bilang kata beta musti datang sekitar 5.000 kilometer oto pung perjalanan atau 4.000 lah su bisa bale, tapi karna beta sibuk dan beta seng bisa, beta bale nih, ada kesempatan. Skarang antua ada dongkrak katong punya oto ini supaya buka akang pung bot di bawah. Oli yang katong gunakan ini adalah oli encer, oli tipe TMO. Oli tipe TMO. Oli yang katong biking ini oli sekitar 3,5 liter. Karna katong punya cc oto ni 1.200. Nah, cara untuk tau bagaimana oli asli ka palsu ni dari dia pung barkode. Nah, ini katong su barkode akang dan lihat verifikasi keaslian dari oli TMO ini, guys. Kalo ada seperti ini, berarti oli itu dia asli. Jang sampe tamang-tamang dong tertipu dengan oli-oli yang beredar di luar sana to, yang oplosan maupun yang palsu, supaya ketika katong ganti oli yang asli, mesin performa dari katong pung oto tu dia tetap irit dan performa itu dia bagus. Tadi beta memang bawa akang beta tes di JMP, memang oto talucu gaga. Nah, itu guys, jadi tanda perlu katong ganti oli kalo ketika katong pung mesin su kasar.